Iko bana lah parasaan, ya Allah, punyo anak gadih, ndak bisa manolong, manyuci ndak bisa, manyetrika pun ndak bisa, apo lai mamasak, ya Allah, ya Rabbi. Ado bana samo nak buleng ciek. Eh, ndak ado lai nak bujang muda. Rajin, santiang lo. Beda bana samo nan gadih. Joget ka bajoget, joget ka bajoget, joget ka dijoget. Tahan ka dijoget-jogetnyo. Oi, apo di ma, eh? Oh, jadi. Lu entah. Eh, apo di ma, ujan, apo lagi dulu, aku di kamari. Ya, apo dulu, ado guncangan. Eh, bari apo tabuak, bos, eh? Alah tahu ni, gosip. Gosip, ah? Indak, tapi kalau realitas ini. Paja nan pitang. Ah, paja tu. Tahu nyo ndak? Oh, mano nyo lah? Onde lah, bara kali bacarai. Apo tigo kali, kan? Ambo se manjando dapek-dapek laki. Ya, saba dulu ni, tu lah ni. Kalau mamilah laki tu ni, dicaliak-caliak bana dulu, dipilah-pilah bana dulu. Ndak bisa akok-akok, oh, iko oke. Ndak bisa doh ni. Payah lah, masa. Ayo, jadi baa manuruik ni, tu urang sabalah tu. Eh, lah samo lo jo pilkada kini, nak jaleh sia yang ka dipiliah tu doh. Dek itulah, agak paniang saketek Uni. Nah, itu. Jadi sia ka piliah tu ni? Ndak usah lah, ndak usah lah miliah golput, sia lah nak jaleh. Nak ado yang jelas doh, samo jo laki, ndak ado yang jelas lah. Dek, sabana ni ha, emang sabana ndak jaleh bana ko ha. Ndak usah miliah yo, golput sia lah ni. Jadi, ndak ka barubah je dio ado ni, itu ka itu je nyo. Ndak ka batambah sih. Ibu, apo tu? Eh, Bu Guru, dek, apo Bu Guru ko? Dek, apo? Dek, sagan sih kami ado, ndak ado dek. Iko Bu Adek, duduaklah Bu, santai dulu. Boleh Bu duduak siko. Ah, duduaklah Bu. Dek, dek nak baa Bu, awak samo awak. Namonyo padusi kan. Ah, ado gosip dari tadi tu, Bu. Ayo Bu, apo tu Bu? Iko Bu ah, baa tadi ni? Tantang pilkada ko, ha, ndak usah, kami ndak miliah doh, maleh kami. Jan model tu, jan model tu, Bu. Awak kan harus punyo pemimpin yang baik. Jadi harus ikuik wak pilkada tu, ikuik mancoblos, ingek 9 Desember kama, Bu? Oh, ka pasa? Ka TPS, Bu. Kami ndak bisa sih, Bu. Tu mangkonyo ibu jan golput. Yo, baa caronyo tu, Bu? Nah, caronyo ibu-ibu, ibu kenali sia pemimpin awak bisuak tu, sia wakil bupati dan calon bupati yang akan mancalon. Ibu caliak di sapanjang jalan kan banyak tu foto apak-apak nan ka mancalon jadi bupati. Nah, ibu caliak baa programnyo ke depannyo. Nah, jan lupo ibu caliak baa inyo debat nanti saat debat pilkada di KPU Kabupaten Agam. Oh, di ma caliaknyo, Bu? Nah, ibu nio tahu infonyo? Iyolah. Di ma tu caliak? Nah, ibu manonton debat pilkada tu di Instagramnyo, ibu ikuti Instagram KPU Agam. Lai ibu punyo Instagram? Lai. Canggih, nak. Ilai. Apa tadi? Lai. Lai. Ilai. Ih, ah, mak gua. Apo caliak tu, ha? Iya, nak ko. Awak ndak ngarati doh, Bu, ah. KPU Agam. Lah nampak, Bu? Lah bisa tu. Lah nampak? Apo tu ni? Facebook. Oh iyolah, Facebook. Wis. Eh, ado udah, Bra. Mantan Uni yo ni? Iya, mantan yang patang. Oh, iya, iya. Jadi Pak Camat. Oh iya, tunggu. Uni, Uni, Uni. Yang pilkada kapatang kecek Ibu Ida, ah, yang awak di lua itu ni, ha. Oh, pilkada tu. Ha, bilo tu? Eh, tanggal bara patang tu yo? Deh, tanggal bara yo? Amnesia. 7 atau Ndak. Tanggal anu, 9. 9. Tunggu lu, hari apo tu? Hari apo tu? Lah balai tu yo. Hari, oh, Rabak. Ah, Rabu. Pai juo awak ni. Yo, pai suah awak nak. Mamiliah juo awak. Ndak baa doh ni. Iyo. Eh, tapi baduo pai yo. Jan ndak baa doh. Iyet pai, Iyet. Dapek jodoh. Jodoh. Amin. Nah, tanggal 9 yo, hari Rabu. Jadwal. Aman. Lah. Eh, mantan awak. Bang, Ngku lah magarik masih di siko je lai. Iko lah Ngku ah, karajo ko sadang banyak. Ko ado saketek lai ko ah, lauak sadang banyak ko kumuah lo ko kan. Ah, maksud Ngku kamari ko. Ndak, iko tadi dari karambak lo kan. Oh. Tibo di siko bantuaknyo lah magarik tadi masih karajo je lai. Ah, itulah, itulah. Kini urang lah di rumah kini sadonyo. Awak pado ujan tu pulang situ tu. Itulah, awak ko udah carito pas corona ko, kini kan omset lah manurun bana. Iyo. Tu baa lah karajo ko. Pak, kalau ndak karajo, ndak dapek makan doh. Yo, sabananyo kan sabanta lai awak ka pilkada baliak ko. Jadi, yo, mudah-mudahan di pemerintahan berikutnyo ado solusi-solusi yang baru yang bisa lo untuak manjadi pemecah masalah corona ko. Untuak kini ko takuik awak rasonyo ka TPS. Tapi bantuaknyo tim dari pemilu KPU ko lah manyiapkan baa caro-caronyo supayo awak ko bisa untuak supayo aman gitu lah. Tetap ado pilkada, tapi yo aman lah untuak awak yang datang ka TPS. Jadi, yo ambo danga patang ko dari KPU ko nyo ngecekan alah diantisipasi untuak hal-hal yang macam tu. Jadi, ko gunonyo takuik lai. Nah, itu, nan namonyo awak alun, itu lo Ngku ko ah, awak kian. Lah, kalau model itu, dah lah bisuak batamu jo urang KPU tu. Nyo kan ado yang dakek rumah awak tu, ah. Ah, cubo lah ditanyo situ. Jadi, rugi awak kalau suara awak ndak dipakai untuak pemilu ko doh. Beko rugi awak kan, nyo mamiliah untuak awak jo yang ke depan yang rancak. Jadi, rancak awak harus berpartisipasi. Siap, Ngku. Deh. Kini urang lah ka magarik lai, rancak awak pulang lai. Ah, iyo. Ah, samo, Ngku. Karajo tu bisa lah pulang lai. Ah, siap. Deh, deh, lah. Lah. Jadi giko, Pak. Tadi ambo jo Angku ko batamu di karambak kan. Jadi baliau ko ragu ka ikuik ka pilkada bisuak. Iyo masalah corona ko lah, banyak takuik. Tapi urang siko pun model itu jo, takuik-takuik jo corona. Jadi tadi ambo jalehan, tapi mungkin rancak Pak KPU yang jalehan, jadi labiah pas urangnyo. Sabananyo giko, memang kini dan pandemi kini ko memang segala susah. Tapi otomatis KPU kan sadoalahnyo lah mandesain tu secara rinci. Yang pertamo tu ndak perlu takuik ka TPS. Karena, iyo, karena pertamo biko lah disadioan cuci tangan dulu, ha, barasiah-barasiah, biko petugasnyo ado lo cek suhu tubuh awak. Sudah tu di dalam ado agiah lo tu sarung tangan sakali pakai. Jadi aman ya, Pak, ya? Aman. Sarung tangan, Pak? Dapek sarung tangan biko tu. Serius tu? Pasti, mako kalau istilah rinci dipikiran KPU tu. Biko udah nunggu di dalam pun sabalum mamiliah, apak-apak tu biko dijarak-jarak lo. Sudah tu, biko dimasuakan kotak suaro seperti biaso. Nah, kalian pasti cameh bah. Tintanyo, tintanyo pun kini patetesan. Petugas tu biko yang manetesan dari jauah. Ah, lah sudah tu, pas lah tibo di lua, sarung tangan tadi bawa pulang tu, Pak. Ah, betul, pambuangnyo sakali pakai sajo. Sakali pakai. Jadi, sarung tangan tu bana lah aman, mudah-mudahan safety. Jadi, ndak perlu, Pak, takuik ka TPS doh. Kalau Apak nak ka TPS, golput, Apak nak rugi ilang. Ah, kalau model iko kan sanang juo, Pak. Nah, Lapeh lo awak-awak, eh. Iyo, iyo. Lah, jadi Bang, Ngku lah padek ati tu kan? Lai padek Ngku. Ah, jadi jan, iyo, jadi jan pabian suaro tu kosong. Yo, jadi pokoknyo harus, walaupun tibo ka TPS tanggalnyo 9 Desember, adiak pun karajo dulu memang libur tu bana, tapi ka TPS dulu. Siap, kan ndak lamo tu doh, sabanta tu 5 minik, untuak manantu 5 tahun ka muko bisa tu. Siap, Ngku. Di ari lah magrib bana lo, ambo izin pulang lo, Angku-angku, sadolahnyo. Samo lah, Pak. Ah, jadi, jadi. Jadi. Nak minum dak dulu, Pak? Dak, bialah, ambo minum surang aja. Ah, jadi, Bapak. Jadi, jadi. Hati-hati, Pak.